Posachedwapa tikupasirani ena mwa mafunso amene Atolankhani anawafunsa a Sylvester Namiwa komanso mbalawo lomenyera ufulu makamaka pa nkhani imene amakamba lero yokuza ndi Chimwendo banda, ndipo Atolankhani anafunsa motere. Mundilole ndipereke baloi kwa inu kuti ngati pali mafunso mutifunse. The floor is open as per the tradition. You identify yourself, then you pose us the question. Thank you very much. The floor is open. Ndikanakonda kuti yeah, good. Dzina langa ndi Promise Tom kuchokera ku Nkhoma Synod Radio. Ndimafuna ndimvetsetse mmene mwanena kuti kalata iyi mwayipereka kale lolemba lapitali. Sindikudziwa kuti munakumana nawo maso ndi maso Chimwendo banda kapena mwina mwangosiya ku office kwawo. Ndimafuna ndimvetsetse pamene. Funso labwino kwambiri. Atolankhani funso limene mmalikonda kwambiri. Koma ndifuna ndikuwuzeni chikuti mukawerenge section 12 ya malamulo akulu a dziko lino. Pamene paja ndi pali chitima cha democracy yathu. Kantima akakuti pang'ono-ng'ono tikakumane nawo anthu akumazitenga kukhala timilungu ting'ono ayiwala kunena kuti amachita kuti gwadira, amachita kuti chonderera, kuti chonde tivotereni. Ndiye section 12 imanena kuti mphamvu zimene akugwiritsa ntchito makosa nawa ndi za inu ndi ine. Koma popeza tonse sitingakhale nduna, popeza tonse sitingakhale ma president, tonse sitingakhale ma councilor, tonse sitingakhale ma DC, tonse sitingakhale polisi, ndiyeno pali magawo awiri amphamvu. Kuli za legal zimene anthu amafunsira ntchito ndi makagwira ntchito maluma a Malawi. Ndiye kuli zina za political zimene anthu atimavotera. Tinavotera achakwera pa 23 June 2020. Ndiye achakwera anakatisankhira ali Chimwendo banda kukhala nduna. Lero ali Chimwendo banda ndi mkulu wa zokombera ku nyumba ya malamulo. So section 12 yomweyo imanena kuti mukamagwisa ntchito mphamvuzo muzipanga zoti aineka mphamvu aja zikukhulupirirani. Koma mukamapanga ziganizo muzipanga poyera. Ndiyeno akaswiri a governance amanena kuti boma lili manyendo folo. Kuli ku nyumba ya malamulo, kuli makoti, kuli president ndi nduna, ndiye kuli inu amene mmalemba tikufalisa nkhani. Ifake tabwera pano kunena kuti kalata nakasiya andi umboni ulipo ya tindidwe kuti kalata ayilandira. Ndiyeno nkhani ya Amalawi ali mafunso ndiye tikatengana Anamiwa ndi Chimwendo banda mwakakambirana kumbali zingochi zinaso mafunso amene Amalawi ali nawo. Ndineno kuti ananena kale Abiti Hassan kuti munatipempha kuti tisunge bata, tasunga bata. BN tinakapereka mwaulemu anthu anasunga bata. Koma achakwera akuyankhula ngati mukumbukira thupira BN isananyamuke ku bingu adanena kuti akudziwa ndipo akumvesa kuti Amalawi ali ndi mafunso ndipo ayesesa kuti mafunso ayayankhidwe. Lero tikuyankhula pano ndi pafupi masiku 91 ngati sikuwakisa 92 tichisire ndi BN. Koma lero chifukwa kuti tinasankha tinamvesera kuti tisunge bata ndi mtendere anthu ena kutuna ngati anthu opusa. Ndibwereze pamenepo chifukwa kuti Amalawi anasankha kusunga bata ndi mtendere si anthu opusa ndipo Amalawi sanapuse. And BN mzimu wake puse mu mtendere amanena kuti tisakhale anthu amantha, tisamaope zipita chisogolo. And palibe ife tiziwopa ifa pa dziko pano palibe munthu amene ali pamwamba pa lamulo. Ngati mukumbukira bwino achakwera sanayambe kulamula dziko lino adakalumbira kaye adakwira lamulo kusonyeza kuti iwowo azilamulira mopanda mantha komanso mosakondera. Ndiye lero bwera nkhani zoona ngati dziko tataya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko, tataya asilikali, ankhondo, tataya asilikali a polisi, basi ikangotha nkhani yopanda commission of inquiry zoona. Ndifatana nena kuti commission of inquiry tizipanga pang'ono. Lero tili kwa Richard Chimwendo banda. Auze mtundu wa Malawi ndani amene anakuuza kuti ndege ya sasa. Tikatere Amalawi ene akatuza chochita. Tapasa masiku 7 akata. Sitifuna sulu masiku 7 ati. Ifa iwo akudziwa. He is a Democrat and is a young and promising politician. Situganiza kuti afuna tizibwerera munjira yachikalekale okangati yokukana ayi. Koma asanayambe kuyankha, asanayambe patukutuku ino amene mmalipidwa kuti muziyankhula zanu zoduka mitu pa masamba mchezo mukawerengeka section 12 ikakuuzeni kuti mwini wa mphamvu ndani. Amalawi lero akuvutika ndiyetiyeni nkhani ya straightforward mukhazikise credible commission of inquiry. Amalawi awerenge report kuti chidachitika ndi chani, mayankho awo apeze mayankho pa mafunso amene ali nawo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Muntu FM.
nimafuna ndadziona zoti nthawi zambiri nkhani ngati izi zimakhala za sensitive. Sindidziwa zoti ngati bungwe la CDED lichite zotani ngati mwina sabwera poyera pa nthawi imene mwapatsa pa masiku 7 amenewa, nanga mugwise ntchito ndondomeko zotani kuti mpaka ayankhe mmene mukufunira zikomo. Ndikanakonda mwina mukati nkhani zimakhala za sensitive mwina mutatambasula pamene popeza ndi Atolankhani ndilemekeza ufulu wanu kuti ndisakufunseni funso. Ndifake ndanena kuti section 12 icha amalawi ziko lino tikazayika section 12 pa mtima asogolera pazasiya kuti tola ziko lino tikuliwononga ife kuti timaombera mmanja zinthu zopusa zinthu zopepera. Tieni tisiye kumakhala ngati ndi mtundu wa anthu oti sitikuona patali. We should be vigilant. Chifukwa kuti munthu amene akudziwa kuti ali public office akudziwa kuti mabwana ake ndi amene akuyankhulawo, ndi amene akumvesera zodi yake, ndi amene ali kuti uko ndiye lerolo isamachita nkhani kuti zikachita kugwada. We don't have to kneel down before an elected authority in order to exercise our constitutional right, because it is granted in the Republican Constitution. Kuteloko nthawi yake kunali MCP malamulira zaka 31 ndi anthu zikachitika ngati zimene zichi anthu anatopa makolo athu pa 14 June 1993 anapanga referendum adanena kuti yayi za sensitive zanu kumene palibe nkhani ya sensitive kuposera kutaya moyo wa wachiwiri kwa sukulu la dziko, kutaya asilikali, kutaya anthu ena 9 andiboma mkhala chete. Ndiye ka sensitive yatanthauza chani kachani, koma apapa tabwera lero kuzanena kuti chilungamo chiyende ngati madzi. Ndina anena pompano lachiwiri lapita lija lero lachitatu patapita 7 days kuti imene inali gear 1 sinaike gear 2. Gear 1 ija imakhala up and down, ndi apa tili down. Tikanzachika gear 2 aliyesaziwa koma tisafike kumene kwaya. Chifukwa ndinene kuti amalawi sopusa, kusunga bata sikupusa, kusunga mwambo sikupusa, kulemekeza malamulo sikupusa. Ndiye musatitenge ngati ndife anthu opusa. Ndipo tati tikufunse tinganene kuti ndiye tapusa ifo kuti akulamulira ndachakwera. Hayi sizoona. Zomwe kwambiri ndi Franklin Mtambalika kuchokera ku Zodiac. Ndini mafunso awiri. On a lighter note, mwina ndi yamike kuti for the first time mwatuzako kuti musanabwere pano mwapiritsa kale kalata imene mwatiwerengera lero ku office ya nduna imene kukambidwa mu msonkhano wathu wa lero. Kumabe just an extension to his question kuti mutakasiya kalatayo mwina chiyembekezo chanu ngati aCDED chidali chotani. Makasiya kalata isi kumabwerako komabe I'm sure you had some expectations. Chiyembekezo chimene chicho chidali chotani. 1 2 makhozo nina kuti there should be a commission of inquiry. Yena kuti commission of inquiry takati kuchita zimenezi mbuyo komabe malizasi ake mwina samatani samaoneka muno bwino. There's a suggestion kuti mwina committee ya nyumba ya malamulo maybe on legal affairs should take it up, mwina pakhale public inquiry kuti mwina Malawi atakudzamva zonse pa nthawi imeneyo. Inu mukuti mwatenga gawo, sindikudziwa kuti nanunso mwambanso kafukufuku wanu tinene kuti mwadziyenereza kuti ngati CDED mutha kukwanitsa ntchito imene mwambira lero. Mwina kupatula olemekezeka Chimwendo, should we expect some more names to be mentioned as we go along mwina ndi nkhani imeneyi? Thank you. Mukati kuti ndiyambire kumapiro, mukati kuti some names to be mentioned, mukhala ngati kuti ife tangokhala kunena kuti aticha Chimwendo nkhani inachokera pa Times kunena kuti ali ndi umboni kuti aticha Chimwendo amafuna kukwera nawo ndege, ndiye tikudabwa kwakhala chete. So thank you very much for your compliments. Ntchito ife timagwira yabwino, amene amasankha kuti asayione amakhala pa zifukwa zake, koma siku lina amene akuona ngati sigwira ntchito azabwera. Ife tinagwira nawo ntchito, ndipo zagwira nawo. Ili bungwe ndi la Malawi. Amalawi osamatola nthawi zina mukakhala kuti mwasintha mwachoka kukwera njinga mabwera kumayenda kabanza mmaganiza ngati kuti njinga simuzayifuna. Muzayifuna pamachitika china yake mafuta amazasowa umazabwerera kuzafuna njinga icha. We should learn to be humble. Asogolera amabwera na amapita Amalawi ndi omwewa. Zimangomvetsa chisoni kunena kuti anthu oti amaoneka nganzeru nthawi ina yake lero aledzera ifata ndalama zakuba za misonkho ya Malawi pamene Malawi akuvutika. Ndibwerere ku mafunso anu munena kuti mbuyo monse makhani commission of inquiry amene sananunke kanthu ndapereka chisanzo pompano kunena kuti Mai Martha Chizuma adamangidwa usiku
asana vale muzilemekeza kwatenga umapita nawo uko kuna mitete kunachite commission of inquiry kuti Malawi alensa amaseka ifatenena kuti ikhale ndi credible and independent chifukwa boma silingazifufuzira okha njeno nthawi zambiri ukakhala chete umayankhula kwambiri kuposera kungoyankhula ukakhala chete kwambiri anthu amayamba kukudabwa kuti chete amene bwanji popeza osangoyankhula chifukwa kuti dziko lino democracy mukamayerekeza nkhani zonse zachitika mdziko muno kulibe nkhani iwe wopsa ngati kutaya moyo wa chiwiri kwa msogolo ziko nkoyamba ndiye kulibe kesi imene mungapange compare kunalibe mnene kunalibe tawa ata achosa Moses Mkuyu pano ali nduna yakale so anthu akudabwa ndanena kale kuti munatipempha kuti tisunge bata ndi mtendere sikuti Amalawi ndi anthu opusa ayi ndiye tekayamba fuza mafunso wati funa mayankho komanso timakonda be bata ndi mtendere tifatanena kuti mupeze njira yona kuti we should have a decent closure on this ngani singangota like that. This is a too serious matter kuti basi should die a natural death and kumazinamiza mukakhala maofisi mwanumo mwamwe mama fanta ndalama zowabera Malawi kumanena kuti ati nkhani ingotha mukuzinamiza nkhani isitha so nkhani sonena kuti mpaka nisipite ku parliament why no Amalawi simazidelele we should dodge mphamvu ndizathu Amalawi akanena kuti achakwera pange chakuti apanga ndipo ife tilipo ndipo nda ameme Amalawi panopa amene mukutimvera kuli konse mene muli tenti kugirani manja ndi asidedi kumene kupita nkhani kupita mu chibwana bwana chifukwa kumanena kuti ya ipite ku parliament no this is a too serious matter and in fact taneka sunga tiziko tiphunzirepo kuti kodi kupita msogolo tiphunzira chani ndiye ngati tingoyitira nkhani mwa chibwana bwana sitiphunzirapo kanthu ndiye tikatereza pita kuti tithanga tisisiru ndinani anafa ndibwereze pano kunena kuti chirombo cholusa chikalawa magazi ya munthu chimangopha wina aliyense so nkhani iyi si Namiwa si nkhani ya sidedi tiye tigwirane manja kunena kuti chilungamo chioneke tikapeza chilungamo anthu amene analakwa amangidwe ena chosede ntchito apo ayi tizingofa ngati zisiru mwina sina vese muno bwino the first question yoti munakasi Kalata chiyembekezo chanu ngati asidedi chidali chotani chiyembekezo chathu sichokera from the blues sichokera ku section 12 kunena kuti wina aliyense amene amagwira ntchito na amalipira ndalama za Malawi zimene zimatolera kuzera misonkho mabwana ake ndi Malawi is accountable to the general public so our expectation is in fact we are surprised with the deafening silence because we know Honorable Chimwendo Banda is someone who is forthcoming za social media amazisata kwambira ndi page yawo amalemba ati maene pachili chonse chikakusa ndife timadaba timaone ngati aitenga Kalata kuiponya ndi kunena kuti ampanga Sylvester nkhani inali yakuti we are expecting nothing but a word from him. A word is enough. Chete sausa nyama kumasuyo. Tukube ndo mafuso palibe. Musanene kuti ya nena kuti ayi mafuso abwere. Zikumu kwambiri. Nkhani imene tabwera nayo ndionena kuti mpaka na lero masiku 91 chitisireni Dr. Saulus Close Chilima komanso mai wakale wa fuko lino Dr. Chanel Zimbiri Patricia Zimbiri Amalawi ali mafuso ndiye chete amene kuchokera kwa achakwera ndipo Malawi akonjezera mafuso amene ali nawo ndiye umbono kuti mafuso alipo nifake tabwira lero kunena kuti Kanema Times Television inanena kuti Richard Chimwendo Banda amafuna kukwera ndege ndiye mutithandize tikudikira kuti achakwera ganiza zotani inu Richard Chimwendo Banda auze ya Malawi kuti ndani amene adakuuza ni kuti ndegeyo yazaza yankholo mukalipereka access to information komanso access to information 37 mu constitution ima fotokoza bwino kuti kodi chisogolo chitani ndi lonjeze komanso ndipempherero kwa Malawi tonse nkhani tisalole kuti ingofa mene ililimu mayankho apezedwe nonse amene amafuna kwabwino koma ndilosekuka tentigwirane manja kukubweraku tifuna tiyambe kusintha magiya ndiye tikayamba kusintha tokha musanedwe nkhani ndi asidedi musanedwe nkhani ya Namiwa nkhani payo kasaikwanisa asidedi nkhani payo kasaikwanisa we need concerted efforts. Let's join hands. Let's not turn into passive citizens. Let's be vigilant to safeguard this hard-earned democracy. Democracy tinayi inapezedwa movuta kwambiri. Mukafusa lero abakili muuzi zinatengera kulimba mtima kwa anthu ena. Ndiye lero tabwera ife tili pasogolo sitikuopa kanthu sitikutekeseka yayi
tiyeni tigwirane manja chilungamo chioneke. Zikomo kwambiri. Tinayamba ndi pemphero, ndikukhulupirira kuti zikhala zokoma ndi zoyenera kuti tiseke ndi pemphero. Choncho ozipereka atisekere ndi pemphero. Zikomo kwambiri. Tipemphere. Tikuthokozani Yehova kamba kuti pachiyambi titapempha kuti mukhale nafe kuyambira pamene timayamba kufikira pamene tikumalizira, inu mwakwaniritsa zimenezo. Tithokoza kwambiri, komanso tikupemphani kuti mukapitirire kukhala nafe pamenenso tikachoke chipata chino kupita m'malo osiyanasiyana. Khala nafe ni mnyengo zonse. Zonsezi tapempha kudzera mwa Mwana Yesu Khristu. Amen. Kungochita maomba nkota tinganene kuti msonkhano umene ukwenikweni asedet amafuna kunena kuti chani. Mene ofotokozera mzanga Merifa, nkhani yaikulu ndiyokhudzana ndithu ndi ngozi ya ndege imene ndithu idapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino wakale komanso anthu ena asanu ndi atatu. Ngozi imene idachitika pa 10 June 2024. Ndipo zambiri mkati mwa ndime zakhala zikukambidwa, koma tsiku la lero bungwe la SIDET ndithu lagwira mawu amene ndithu akhala akukambidwa. Ndipo iwo akutero kuti amene anatchulidwa pa nthawi imene ndege imene inkafuna kuchoka ku Lero kupita mchigawo chimene chakumpoto, nduna ndithu ya zamaboma ang'ono Richard Chimwendo banda akuti adafuna akwere nawo ndege imeneyi, ndipo anauzidwa kuti malo mudalibe, koma kuti capacity ya ndegeyi ndi 19, imatenga anthu ndithu 10 asanu ndi anayi 19. Nde anadaba kuti ndege inanyamula anthu 9, ndipo iwo anafuna kuti akwere nawo koma adawuzidwa kuti ayi kuna malo mulibe. Ndi zinthu zimene iwo ndithu akudabwa bungwe limene akuti limamenyera ufulu wa Amalawi. So apereka zifukwa ndithu ziwiri, komanso masiku asanu ndi awiri 7 kuti achimwendo ayankhe, ndipo anakuti ngati sayankha ngati sachita kalikonse iwo ndithu ayitengera pena nkhani imene. Tsindikanso kuti lolemba lapitali akasiya kalata imene akuwerenga tsiku la lero ku ofesi ya nduna achimwendo. Kumeneko chimene akuyembekezera nchakuti achimwendo awayankha. Ngati sawayankha pamene akufotokoza kuti ayi nkhani ititengera pena pake. Chinthu chimene mwina mbuyomu bungwe la SIDET takhala tikulifunsa kuti limatha kubwera pano kufotokozera Malawi tikufuna zakuti adindo achite izi ndizi, komano amatero kuti Atolankhani mmagwira ntchito yayikulu kwambiri, mukayitenga ino nkhani aliyense amamva, koma asanabwere pano anenetsa kuti Kalata ina kafika kale ku ofesi kumeneko kwa achimwendo. Mwanjira ina anamva pempho lanu lambuyo. Anamva. Ife tuti kamayankhula nafenso timayankhuliranso Amalawi, ndifenso oyamika kuti ayi ntchito yathu lero sivuta chifukwa tingodziwa kuti kodi achimwendo ngati Kalata adalandira kuyambira lero masiku 7 apatsidwa achite motani. Akati ankha ndiye kuti nchinthu chabwino chifukwa Amalawi zimene afuna kuti adzimva. Koma tichuleponso pano kuti nkhani yakafukufuku imene boma likupemphedwa sukuti yamba lero ngati mwa ndime mwakhala mukumva, ndipo posachedwa papulukanso report kuchokera ku bungwe lija la ku Germany limene limachita kafukufuku wake. Nde maganizo akubwera ochuluka, koma chachikulu nchakuti mwina bomanso nalonso lakhala chete pa nkhani imeneyi. Tidakamva kuti mwina kupita chitsogolo ndi nkhani imeneyi pakhale dongosolo lotani, koma iwo akutero kuti kafukufukuyo iwowo ngati bungwe ayambapo, ndipo zachitika lerozi ndi imodzi magawo amene wakuanza kuti Amalawi adziwe choonadi chokhudzana ndi nkhani imeneyi kapena ngozi imeneyi ya ndege imene ndithu tikukamba pano kuti nkoyamba kuchitika kuno ku Malawi, komanso idadzetsa nthumazi chifukwa idatenga ndithu miyoyo ya anthu ochuluka, anthu asanu ndi anayi pakamodzi, komanso tukamba za wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima. Chabwino. Franklin, maybe in summary, how can you conclude the place of SIDET today? Well, the major issue, of course, is to do with the plane crash, which happened on the 10th of June 2024, which claimed the life of the former Vice President, Dr. Saulos Chilima, alongside 8 others. And the major issue, of course, is the mention of the Minister of Local Government, Richard Chimwendo Banda, who is alleged to have been told that the plane had no space for him, it was full. But according to the allegations that have been mentioned today by SIDET,
the capacity of that plane is about 19 people, and that day it only carried 9, meaning it had space for about 10 more others. And they are surprised that Honorable Chimwendo has not come out in the open to defend himself on these allegations. So what SIDED is demanding today is that Honorable Chimwendo should come out and maybe the plane had no space for him. And then moving forward, they have given about 7 days. It's a 7-day ultimatum for Honorable Chimwendo to respond to these demands, failing which SIDED says it's going to take unspecified action. We're yet to understand from them as to what action they're going to take if Honorable Chimwendo does not respond to these concerns. And then the issue of SIDED earlier on presenting the letter to Chimwendo's office last Monday is also commendable, because previously SIDED has been coming here to talk to journalists to write stories about whatever issues are happening in the country, but today it has admitted that before this press conference they first of all presented the letter to the office of Honorable Chimwendo, and what they're expecting from this office is that Honorable Chimwendo tells Malawians he should clean himself from these allegations. Failure to do that, SIDED has made it clear here that they're going to take unspecified action. Maybe in summary, that's what I can say. Thank you so much, Franklin. Ameniyo ndi Atolankhani watu amene tine naye kuno ku Crown Hotel mkati mwa mzinda wa Lilongwe. Tikatalenso ndi kuti tatsiriza zimene tinakutengerani kuchokera kuno ku Crown Hotel kumene bungwe la SIDED anakonza msonkhano wa Atolankhani kuno. Atolankhani awafunsa asideki kuonesesa kuti zimenezi ziyitike kumaso zachitika.